zungv maiv gaengh ndiangx yangh caux maiv nyungc-nyungc wuonh zaangc. Maaih sienx fim heuc longx tuix mv baac maiv hnamv maiv zingh zingh. Se gorngv mbuo zorc nzengc maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin njiec bun mienh, mbuo buangh mv baac maiv hnamv mienh nor, mbuo zoux nyei yietc zungv se maiv tengx mbuo duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx. Se gorngv hnamv mienh nor ziouc maiv mueic jiex, maiv cengx hoc, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv, maiv ziex leiz nor yaac maiv douc ganh duqv longx. Se gorngv hnamv mienh maiv qiex jiez, siemv maiv jangx mienh zoux dorngc, yaac maaih a'hneiv waaic nyei sic, mv baac kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, biux mengh yiem ziangh caux zoux nyei sic. Se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic, haih diev duqv maaih sienx fim. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx yaac maaih noic. Hnamv mienh nyei wuov nyungc, heuc yietc liuz maiv haih nzengc. Zoux Tin-Hungh nyei gong maaih yietc liuz zoux zungv oix jiex nzengc. Maaih buo nyungc yiem, maaih sienx fim, maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv laangz. Mv baac gauh hoqc jiex se laanh hnamv laanh weic Ziouv nyei hnamv. Ih hnoi oix zuqc ginv fu-sux haaix dauh? Fu-sux Tin-Hungh fai fu-sux baamh gen nyei zien? Meih mbuo maiv haih, meih mbuo maiv hiuv fai? Ziouv ganh se zien Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Diex bun mbuo duqv bungx nqoi, Singx Dorn zuqc daaih bun mbuo duqv caux Ziouv horpc nyei. Yietc doic jiex doic Ziouv biux mengh ninh nyei en, mbuo sienx zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv norm biauv yiem, biauv nyei se Ziouv nyei, bun nyungc-nyungc horpc Ziouv benx cing-nzengc nyei fongc horc, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei mienh baaux nzung. Ziouv se zien nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng Ziouv wuov dauh Ziouv. O ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung nzuih ceng Ziouv wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei hmuangv doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Fin-mienh bun yie buatc yungz maengc, daaih nzangc haaix hnangv ginv zanc nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic cuotv liouc njiec cingx nyei jauv mbu'ndongx. Ih bung ndaaih henv maaih yungz maengc biouv nyei ndiangx, yietc hnyangx ziangh ziepc nyeic torngv biouv. Ndiangx nyei norm yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh, duqv yiem wuov norm zingh nyei mienh. Maaih zuqc Tin-Hungh Ziouv nyei haaix nyungc, duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh caux ba'gi yungz dorn nyei weic oix yiem zingh gu'nyuoz. Ziouv nyei bou oix baaix ninh, ninh mbuo duqv buatc Ziouv, yaac maaih mbuoqc fiev jienv yiem mbiorngz. Yangh naaic jiex maiv maaih lungh muonz zanc yiem wuov, maaih qiemx zuqc dangh fai baav hnoi. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei njang, ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh. Yietc liuz bun taux maanc gouv maanc doic, yietc liuz yiem njang nyei nza'hmien. Naaiv deix waac zien nyei yaac kaux duqv wuonv nyei, Ziouv Tin-Hungh dongh ceix Singx Lingh bun douc waac mienh hiuv maaih lauh oix cuotv nyei. Mangc maah! Yie oix daaih siepv maah! Haaix dauh muangx naaiv buonv sou nyei waac, ninh ziouc duqv Ziouv nyei orn-lorqc, weic duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tin-Hungh bun yie duqv siang yungz jiex, Ziouv ceix baengh orn bun yie. Hnoi jiex hnoi ninh yienc yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hoc haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz, Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie, Ziouv Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh hepc nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv goux jienv yie yaac beu jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yesu Giduc ninh maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie kaux Ziouv sienx wuonv Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux dorngx baaix. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz seix nyei ziangh hoc taux faanv naaic, yie longc nzengc jaax mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouh. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv mingh. Yie leiz seix nyei ziangh hoc taux faanv naaic, yie longc nzengc jaax mborqv liuz longx nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouh. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv mingh. Zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jienv, oix zorc wuov norm mingh zoux zingh bun yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz, zuov taux mbuo caux Ziouv yiem tin-dorngh. Singx Lingh zanc-zanc caux yiem. Liuz mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Singx Nzung Sou 119 zaang. Mv zaang Ging-Sou naaiv ceng taaih Tin-Hungh oc. Jiex daaih mbuo juangc jienv hoqc taux gan longx Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux zieqv duqv Ziouv nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 65 yiemc mingh taux 72 yiemc. Zieqv duqv Ziouv nyei waac oc. Hnangv nor yie doqc Ging-Sou, mbuo koi daaih, koi mbuo Ging-Sou daaih mbuo mangc jienv mbuo mienh Ging-Sou fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh naaic duqv nyei. Singx Nzung Sou 119 zaang 65 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, O Ziouv aac, meih ziux meih nyei waac zoux longx bun meih nyei bou. Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc yie baamz zuiz dorngc, mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Meih se longx, meih zoux nyei yaac zoux longx. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Zoux maux nyei mienh gorngv-baeqc hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih hatc nyei waac. Ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv nyei waac gengh ndongc naaiv maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac gengh ndongc naaiv longx yiem mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc nyei fai orqc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo daaih mangc muonc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo zieqv duqv meih nyei waac, yie mbuo zieqv duqv meih nor, mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc zuqc kouv fai duqv njien-youh, zuqc mienh hoic fai zuqc mienv hoic, buangh longx fai buangh ciouv, yie mbuo kaux meih, yie mbuo ziouc zieqv duqv meih gengh longx haic bun yie, bun yie mbuo, meih yaac zoux longx bun yie mbuo, Zaangc Diex. Meih nyei waac gengh longx gorx, gengh longx haic, gengh orn yie mbuo hnyouv yiem yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Meih nyei waac yaac bouh yaac fongv yaac kuinx yaac nunz yie mbuo, dongh yie mbuo zoux horpc nyei sic. Yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei mienh zieqv duqv gorngv, yie mbuo zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie mbuo hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo buangh kouv naanc, ninh mbuo hnamv tong hnamv zaaix, weic zuqc hnyouv ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic, weic naaiv weic wuov, guaix naaiv guaix wuov, laaic naaiv laaic wuov. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh, meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei, yie mbuo zuqc kouv naaic longx nyei bun yie mbuo, weic bun yie mbuo haih hoqc duqv zieqv duqv meih se dongh haaix dauh, weic bun yie mbuo hoqc bangc kaux meih, hoqc muangx meih nyei waac. Ziouv aac, meih nyei waac bun zieqv duqv meih nyei mienh gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh nyei fai? Bun yie mbuo zoux nyei, Ziouv aac, nyungc-nyungc yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo zoux meih ba'gi yungh nyei mienh, bun yie mbuo zieqv duqv meih nyei qiex, haiz meih nyei qiex, haiz liuz meih nyei qiex bun yie mbuo hiuv duqv meih nyei waac, yaac bun yie mbuo muangx meih nyei qiex, yaac gan jienv Ziouv mingh yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv meih, yaac zipv meih nyei waac, mbuoqc meih nyei waac, ei meih nyei waac, weic zuqc meih nyei waac, meih nyei lingc, meih nyei leiz-latc, meih nyei leiz-nyeic gengh longx haic bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo mienh gengh maaih ziex joux waac nyei gorngv taux naaic, gorngv taux Ziouv nyei waac. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv gengh longx haic bun taux yie mbuo. Se gorngv hnangv naaic, yie mbuo hiuv duqv naaic nor, nyungc-nyungc yie mbuo naaiv seix zaangc naaiv longx nyei sic se yiem Ziouv daaih, yie mbuo gengh laengz zingh. Buangh kouv naanc, buangh zuqc nyungc hoic nyei sic, yie mbuo yaac laengz zingh weic yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem mv deix sic gu'nyuoz naaic maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh, yie sienx gorngv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv jiex nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo buangh zuqc mienh fai mbuo buatc mienh oc, ninh mbuo zoux sic hnangv jangx ninh mbuo zieqv mv duqv mbuo nor, mv gunv gorngv zinh ndaangc ninh mbuo zungv hiuv duqv mbuo nyei. Maaih deix naaic weic ninh mbuo leih go Ziouv fai ni, weic ninh mbuo baamz zuiz fai ni, buatc mbuo hnangv ninh mbuo mv buatc mbuo nor, ninh mbuo hnangv jangx ninh mbuo zieqv mv duqv mbuo nor. Zoux sic daaih mv guen mv goux nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv zuiz naaic bun mienh mv zieqv duqv Ziouv. Zuiz naaic bun mbuo leih go Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo leih nqoi zuiz oc. Naaiv i nyungc hnangv nyei. Zuiz naaic bun mbuo leih go Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo leih nqoi zuiz. Maaih camv yaac mbuo buatc taux ninh mbuo zoux sic hnangv jangx ninh mbuo mv zieqv duqv. Sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu nyei mienh zoux haaix nyungc mv zieqv duqv Ziouv nyei waac? Zoux haaix nyungc mv zieqv duqv Ziouv oc? Ziouv nyei waac se biux mengh Ziouv nyei juoqc setv, Ziouv nyei fiem-fingx. Ziouv se dongh haaix dauh ninh hnangv haaix nor. Ziouv nyei waac naaic biux mengh ninh nyei eix, ninh nyei jauv, ninh zoux jiex daaih nyei, ninh ih zanc zoux nyei, nqa'haav hingv ninh oix zoux nyei. Mbuo buatc Ziouv nyei waac naaic njaaux mbuo hnangv nor ziangh puix Ziouv, hnangv nor ziangh ei Ziouv, hnangv nor ziangh horpc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv nyei waac naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh gengh longx haic. Ninh zoux longx bun ninh nyei naamh nyouz. Mbuo hoqc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, hoqc taux Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ziouv nyei waac naaic gengh jaaix bun mbuo mv fungc aqv. Ninh caux mbuo gorngv waac naaic hnangv nor, mbuo caux Ziouv gorngv waac tong taux mbuo nyei daux gaux. Ziouv caux mbuo gorngv waac naaic tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo hoqc taux mbuo nyei Ziouv zoux nyei gong yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mbuo zieqv duqv ninh, mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv nor biux mengh taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu mienh hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh aah, mbuo ziangh hnangv nor ei Ziouv nyei waac. Ziouv naaic, mbuo buatc Ziouv ninh goux jienv mbuo, ninh dorh jienv mbuo, beu jienv mbuo, bun bun mbuo haih simv nqoi mv zuqc mienv nyei koux kuangx zuqc mbuo weic ninh nyei waac. Ziouv nyei waac naaic hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh naaic ninh mv zoux haaix nyungc doix-dekc ninh ganh. Ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx, ninh zanc-zanc zoux longx bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh longx bun mbuo. Hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc mv zeiz longx nyei sic naaic, maaih deix mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh, maaih deix mienv hoic, maaih deix mienh hoic, mv baac mv zeiz Tin-Hungh zoux nyei. Ninh zanc-zanc zoux longx bun mbuo, nyungc-nyungc longx nyei yiem ninh daaih, nyungc-nyungc orqv nyei, waaic nyei, camv nyei oc, mbuo ganh zoux hoic mbuo ganh, fai mienv hoic mbuo, fai mienh hoic mbuo. Mbuo hoqc taux Singx Nzung Sou 119 zaang 65 yiemc mingh taux 72 yiemc. Mbuo oix zuqc naaic gaax oc, mbuo zuqc naaic ndaangc gorngv mbuo hnangv haaix nor dorh mv zaang dongh mv deix Ging-Sou naaiv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Lengc jeiv dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, oc, mbuo hnangv haaix nor zieqv duqv Ziouv nyei waac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Mbuo hnangv haaix nor caux mbuo Zaangc Diex jiu tong oc. Naaiv ninh njaaux taux mbuo, naaiv naaic se yietc nyungc sinx yaac seix mangc mbuo nyei sienx fim. Oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor nyei, sinx caux seix mangc mbuo nyei sienx fim. Mv daan hnangv, se gorngv baamh mienh, sienx Yesu mienh, mbuo cai Ziouv nyei waac, cai gorngv Tin-Hungh mv longx bun mbuo, cai taux Tin-Hungh juoqc setv, oc, ninh zoux jiex, mbuo buatc taux wuov zanc hnoi corc mbuo hnangv nor jiez gorn maaih nyungc cai taux Tin-Hungh longx nyei bun mbuo nor, mbuo buatc baamh mienh ninh mbuo jiez gorn maaih hnyouv im nyei jauv, ninh mbuo jiez gorn maaih hnyouv doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, liuz ninh mbuo ngaengc Ziouv nyei waac, Ziouv njaaux caux Ziouv donv nyei waac. Mbuo buatc lorqc, naaiv naaic ziex nzunc hnangv nor, mouz laanh mienh hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, corc mbuo mv mbuoqc, mbuo mv muangx oc, mbuo mv zieqv duqv nor, mbuo jiez gorn oc, mbuo buatc taux im nyei jauv, ngaengc nyei jauv, doix-dekc nyei jauv. Ninh mbuo mv sienx Ziouv longx bun ninh mbuo, mv sienx Ziouv donv nyei waac, oc, mv sienx Ziouv njaaux nyei waac. Hnangv haaix nor? Hnangv Yopv wuov zanc hnoi nor, ninh mbuo buangh zuqc sic nor, ninh mbuo mv haih hnangv Yopv gorngv nor. Mbuo jangx duqv Yopv nyei saah? Mienv hoic ninh, ninh doic gorngv hoic ninh, ninh auv houv ninh gorngv ninh. Liuz mbuo buatc ninh sin butv baengc kouv gorngv fungc haih daic nyei. Mv baac Yopv hnangv naaiv gorngv oc, Yopv 13 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yopv 13 zaang 15 yiemc ninh hnangv gorngv, Maiv gunv ninh daix yie, yie corc maaih lamh hnamv. Mv baac yie yaac oix yiem ninh nyei nza'hmien biux mengh yie nyei jauv. Mv gunv gorngv yie zuqc daic oc, yie daaih ceng Tin-Hungh. Ninh auv gorngv, Houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Mbuo buatc taux nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc sic, mbuo jiez gorn cai taux Tin-Hungh. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang oc, njaaux mbuo gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv haaix nor bungx laangc nyei mingh taux Ziouv nza'hmien. Mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv gengh longx haic yiem mbuo nyei maengc naaic. Ninh korv-lienh mbuo, ninh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv Ziouv, mbuo fungc haih mingh zaangc ninh? Mbuo mv zieqv duqv ninh nyei waac naaic, mbuo mv haih zaangc ninh oc. Se gorngv mbuo mv zeiz ninh nyei naamh nyouz, mbuo mv haih bungx laangc ninh, mv haih mingh lorz ninh. Se gorngv mbuo zieqv mv duqv ninh oc, ninh nyei waac, zieqv mv duqv Ziouv. Weic naaiv sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac naaic zuqc benx hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Mbuo haih zaangc oc, mbuo haih zaangc maaih qaqv maaih hatc maaz cing-nzengc nyei Ziouv, weic mbuo sienx gorngv ninh gengh longx haic. Mbuo sienx gorngv naaic Tin-Hungh naaic, ninh yiem ninh juoqc setv fiem-fingx ninh gengh longx haic bun taux mbuo, weic mbuo zieqv duqv ninh, zieqv duqv gorngv ninh, mbuo buangh zuqc naaiv deix sic naaiv baamh gen camx baav naaiv oc, mv haih beiv mv duqv. Hnangv Baulo gorngv nor, Yie buangh nyei naaiv baamh gen camx baav mv haih beiv mv duqv yie wuov tin-dorngh nyei njien-youh orn-lorqc fai tin-dorngh nyei njang-laangc. Tin-Hungh ziouc bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh. Da'yietv nyungc naaiv maaih hietc yiemc Ging-Sou, hietc nyungc mbuo zieqv duqv oc. Zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, da'yietv nyungc, zieqv duqv Tin-Hungh gengh longx haic, longx haic bun mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 65 yiemc gorngv, O Ziouv aac, meih ziux meih nyei waac zoux longx bun meih nyei bou. Ziouv zoux haaix nyungc longx oc? Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv ninh longx bun mbuo. Mbuo zieqv duqv Ziouv ziux ninh laengz nyei ngaengc waac zoux longx bun mbuo. Ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Tin-Hungh naaic longx oc, ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo naaic yietc joux waac nor, mbuo hnangv nor mv haih dau, mbuo zaangc nyei zienh hnamv mbuo nyei fai? Mbuo nyei zaangc nyei zienh zoux longx bun mbuo nyei fai oc? Mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic hnangv nor aqv. Zorqv mbuo daanh taux ninh mbuo zaangc nyei zienh, ninh mbuo mv muangx meih nyei waac. Mv baac zorqv meih naaic taux ninh mbuo zaangc nyei zienh, mbuo zaangc nyei zienh naaic longx bun mbuo nyei fai? hnamv mbuo nyei fai, cau fiem taux mbuo nyei fai, korv-lienh mbuo nyei fai. Zienh naaic, mv maaih yietc nyungc zienh yiem naaiv lungh ndiev naaic haih hnangv nor zoux. Cuotv liuz dongh wuov zien wuov dauh Ziouv ninh hnangv nor zoux, weic zuqc zien wuov dauh Ziouv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv jienv nyei oc, mbuo baamh mienh mbuo laengz waac oc, maaih camv nyei. Mbuo laengz nor, mbuo gorngv, O, yie laengz zoux longx bun meih, hnangv i hmuangv nor. Yie laengz hnamv meih, yie laengz zoux longx bun meih, yie laengz horh norh meih, laengz kuinx meih. Yie jaa ziex nyungc yiem meih nyei maengc oc. Yie laengz jaa meih weic zuqc yie caux meih dorng jaa, mbuo laengz ziex nyungc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo laengz camv nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ziux ninh laengz nyei nyungc-nyungc ninh ei jienv zoux. Naaiv naaic se daaih gorngv ninh longx oc. Ninh gorngv, Ziouv, meih ziux meih nyei waac zoux longx bun yie mbuo, ziux meih laengz nyei waac. Hnangv nor naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mangc gaax, yiem naaiv Ging-Sou naaiv Tin-Hungh laengz haaix nyungc bun mbuo. Ninh nyungc-nyungc ninh laengz ninh ei jienv zoux. Ziouv ninh ziux ninh laengz nyei waac zoux. Weic naaiv oc, zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac za'gengh jienv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo yietc zaang Ging-Sou longc ziex hlaax nyieqc hoqc taux Ziouv nyei waac. Weic zuqc yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen oc, yie mv haih kuinx mbuo, mv haih nunc mbuo, mv haih fongv mbuo zoux haaix nyungc oc, haih mbuox mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Yietc liuz ziangh jienv nyei waac gengh jaaix jiex bun mbuo. Weic naaiv dangh mbuo buatc taux ninh gorngv Ziouv nyei waac naaic gauh jaaix jiex cin-cin waanc-waanc jiem. Naaiv jaaix jiex nyungc eix leiz hnangv nor. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor, zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh gengh longx haic. Da'nyeic nyungc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zieqv duqv cong-mengh caux wuonh zaang se yiem Ziouv daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang 66 gorngv, Tov ceix bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, weic zuqc yie sienx meih nyei lingc. Mbuo maaih cong-mengh maaih wuonh zaang naaic, Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Ei Ziouv nyei waac nor, maiv sienx Ziouv nyei waac nyei mienh. Ei Ziouv nyei waac hnangv nor, ei Ging-Sou nyei waac, mv sienx Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mv maaih cong-mengh, mv maaih wuonh zaang. Ninh mbuo guai gorx, deix baav yiem naaiv baamh gen kauv hoqc ga'naaiv guai gorx, guai gorx mv baac duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic, mv zic. Mv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv nzuonx. Mv sienx Ziouv nyei waac, mv hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, mv zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac bun ninh mbuo haih duqv ziangh maengc, mv ei jienv Ziouv zeix ninh mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Yiem naaiv seix zaangc se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo goiv ziangh hnangv oc. Ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo gengh piatv duqv. Hnangv Janx nyei waac gorngv lorqc, mbuo an jienv tei faaux biauv, faaux taux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh, buatc mbuo nyei tei buangc dorngc biauv mingh. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv nyei waac, bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, cingx haih ziangh ei Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, mbuo mv bieqc hnyouv naaic mbuo mv haih ei. Cong-Mengh Waac 9 zaang 10 yiemc gorngv, Cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc haih jaa mengh baeqc. Cong-mengh nyei gorn naaic zuqc taaih Tin-Hungh. Gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Se gorngv oc, mbuo baamh mienh maaih deix nor gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, deix baav gorngv mbuo naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hiuv duqv jaaix jiex nyungc aqv. Tin-Hungh bun mbuo haih maaih cong-mengh, haih maaih wuonh zaang, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, haih ei Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, jaaix jiex bun mbuo. Yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv mingh 100 hnyangx, yiem naaiv mingh 1000 hnyangx, yiem naaiv mingh 10000 hnyangx, haaix nyungc mbuo hiuv nyei jienv bun mbuo orqc? Nduqc nyungc dongh mbuo hiuv jienv naaic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac jienv bun mbuo hnangv. Cuotv liuz naaic orqc, mv maaih haaix nyungc jienv, weic zuqc lungh ndiev jiex nzengc. Mv baac Ging-Sou gorngv yietc diemv Tin-Hungh nyei waac yaac mv jiex. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac gengh jienv gengh jaaix gorn bun mbuo. Mbuo oix zuqc bangc Singx Lingh ceix bun mbuo maaih cong-mengh yiem nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo zuqc ginv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang naaic, mv daaih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz, ginv daaih ziangh ei jienv naaic, horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaic hnangv nor orqc. Da'faam nyungc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zieqv duqv kouv naanc sinx bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 119 zaang 67 yiemc ninh gorngv, Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Tin-Hungh longc kouv naanc, zuqc kouv nyei ziangh hoc, Pai fai paaix guangc hnyouv hanc nyei zienh. Ninh gorngv, yie mv gaengh zuqc kouv nyei wuov zanc naaic, yie baamz zuiz nyei. Yie mv gaengh zuqc kouv naaic, yie corc mv muangx meih nyei waac. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac, zuqc kouv nyei ziangh hoc liuz njaaux taux yie. Yiem mbuo nyei maengc nor, nzutc baav naaic mbuo mv zuqc kouv naaic orqc, mbuo mv yienc orqc. Zuqc kouv liuz mbuo cingx daaih yienc. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv gorngv pai guangc orqv nyei yiem mbuo nyei maengc, paaix guangc orqv nyei, hnangv sin zaangc maaih ga'naaiv orqc, ndie-sai orqc, gaatv guangc. Gaatv nyei ziangh hoc naaic gengh mun. Mun orqc, sin zaangc. Mv baac mbuo hiuv duqv mun liuz, dingc hnoi ninh haih longx nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei kouv naanc njaaux mbuo, mborqv mbuo, bun mbuo gauh benx kuv naamh nyouz, benx kuv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zuqc kouv nyei ziangh hoc, zuqc mienh, zuqc mienv, zuqc baengc hoic, bun mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc, kauv ganh nyei hnyouv, kauv ganh nyei maengc, bun mbuo haih benx kuv Yesu nyei mienh. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 6 yiemc ninh gorngv orqc, ninh gorngv mbuox mbuo nor, heuc mbuo zuqc orqc, Tin-Hungh mborqv njaaux naaic benx longx nyei bun mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Ziouv hnamv nyei ninh mborqv njaaux nor, ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Wuov nzunc hnoi naaic se gorngv mbuo buangh zuqc kouv nyei sic, mbuo buangh zuqc sic naaic, zuqc kouv nyei jauv naaic, deix baav Tin-Hungh longc. Mv zeiz gorngv nzunc nzunc zuqc kouv naaic Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo lorqc, mv baac nzunc baav naaic mbuo zuqc kouv nyei sic naaic Tin-Hungh longc naaic daaih mborqv njaaux mbuo. Da'yietv Bide Sou 4 zaang 1 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv. Mbuo muangx longx orqc, mbuo nyei Ziouv, naaiv mbuo nyei Ziouv orqc, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Maaih camv nyei orqc, se gorngv mbuo sin zuqc kouv, mbuo corc oix zoux zuiz nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh zuqc kouv orqc, deix baav haih jamv deix ninh mbuo nyei fingx, jamv deix ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo zuqc siouc kouv. Maaih deix zuqc siouc kouv gorngv gengh mv haih dongz aqv, oix zoux zuiz mv haih zoux aqv, guangc mv zoux dongh ninh mbuo oix zoux nyei. Zuqc kouv nyei ziangh hoc bun sienx Yesu nyei mienh mingh lorz Ziouv, mingh bangc Ziouv, zieqv duqv gorngv kungx Ziouv ganh haih tengx aqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic, mienh haih tengx mbuo daux gaux, ndie-sai haih tengx mbuo zorc deix nyei, mv baac gengh zuqc kouv naanc naaic, nduqc dauh Ziouv haih tengx hnangv, weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih, ninh hiuv duqv nyei. Da'feix nyungc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zieqv duqv gorngv Ziouv gengh longx haic bun mbuo. Singx Nzung Sou 119 zaang 68 ninh gorngv, meih se longx, meih zoux nyei yaac longx. Tin-Hungh se longx nyei Ziouv, weic zuqc longx nyei Ziouv naaic ninh zoux nyungc-nyungc se zoux longx nyei sic. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yesu mienh zieqv duqv Ziouv gengh longx haic bun ninh mbuo. Mv gunv gorngv buangh kouv naanc, ninh mbuo jaa bungx hnyouv, jaa bangc Ziouv. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo maaih hnyouv im nyei jauv. Mv daaih gorngv hnyouv im hnangv, ninh mbuo guaix Ziouv, guaix ninh mbuo qiex jiez naaiv qiex jiez wuov, laaix naaiv laaix wuov, gorngv ninh mbuo nyei maengc mv benx, cingx daaih buangh zuqc naaiv buangh zuqc wuov. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Yesu mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv oc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac naaic, ninh mbuo zieqv duqv, se gorngv ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac, ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic, benx longx nyei sic bun taux mbuo. Mv baac nzunc baav mbuo buangh jienv sic nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv duqv hnangv. Mv baac mbuo mangc nzuonx naaic benx longx nyei sic bun taux mbuo. Yesu mienh zieqv duqv Tin-Hungh longx haic bun ninh mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh sovereign, ninh goux jienv nyungc-nyungc nyei, ninh longc nyungc-nyungc sic zoux bun mbuo, bun mbuo gauh zuangv ninh Dorn Yesu Giduc. Yesu mienh zieqv duqv Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh oc, maaih ninh nyei mouz deic bun mbuo buangh nyei kouv naanc. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc fai, ninh maaih mouz deic bun mbuo buangh zuqc. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc nor, mbuo zungv mv hiuv duqv. Weic zuqc ninh buangh zuqc daaih njaaux taux mbuo, weic bun mbuo gauh hiuv duqv ninh, gauh hnamv ninh, gauh ei ninh. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv mbuo maengc jaaix nyei, zuov taux mbuo buangh zuqc sic haih ndortv mbuo maengc nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo ziangh hoc jaaix oc, mbuo hiuv duqv mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Mbuo hiuv duqv jienv oc, Hnangv yie gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo zaux jienv weic zuqc mbuo zaux mun, hiuv duqv mbuo buoz jienv weic zuqc mbuo hnangv nor, hiuv duqv mbuo gorngv nyei waac qiex naaic jienv weic zuqc mbuo mv maaih jaang nyei baengc. So nyungc-nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic njaaux nyungc bun mbuo nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Yesu mienh naaic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh maaih ninh nyei mouz deic bun mbuo buangh zuqc nyei sic, weic bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv ninh ei ninh hnangv haaix nor, nyungc zeiv hnangv nor, hnangv ndie-sai doctor orqc, ninh paaix nyei zaux. Yie jangx zuqc orqc, ndie-sai doctor paaix nyei zaux, yie sienx gorngv ninh paaix nyei zaux naaic weic zorc nyei zaux bun yie haih yangh jauv. Weic zuqc ziex laaic lauh nyei zaux mun daaih mv haih yangh jauv. Ninh paaix liuz hiuv duqv paaix naaic mun gormx fungc aqv. Paaix liuz ninh mbuo gorngv 4 hlaax nyieqc mv haih caaiv ndau yaac hiuv duqv aqc gormx fungc aqv. Mv baac yie sienx gorngv orqc, ninh paaix weic oix bun yie duqv longx, mv zeiz paaix bun yie weic oix zeix yie mun. Yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh longx gorx, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx deix baav ninh zuqc longc nzuqc paaix mbuo, paaix guangc hnyouv im nyei jauv, paaix guangc baengc yiem mbuo nyei sin nyei jauv. Mv baac naaic weic bun mbuo duqv longx, mv zeiz gorngv weic bun mbuo zuqc mun. Paaix liuz gengh mun orqc, hnangv nyei zaux nor mun 4 hlaax nyieqc zueiz jienv mv haih dongz. Liuz mv baac jiex liuz naaic orqc, jiex liuz naaic haih yangh jauv haih longx daaih. Mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei tin-dorngh Diex bun mbuo buangh weic zorc mbuo, bun mbuo gauh zuangv ninh, gauh zuangv Yesu Giduc. Buangh jienv nyei ziangh hoc zuqc mun naaic maaih ziex nyungc zuqc paaix nor, deix baav orqc, Tin-Hungh oix zuqc longc ziex nyungc hnangv ndie-sai nor paaix ziex norm dorngx yiem mbuo nyei maengc, weic zorc mbuo, bun mbuo gauh wangc siangx, bun mbuo gauh duqv longx. Mv zeiz gorngv oix paaix, mv maaih haaix dauh ndie-sai gorngv yie daaih baac oix zoux doqc meih paaix meih. Mv maaih orqc. Weic naaiv orqc, ndie-sai zungv baamh mienh hnangv zungv hnangv nor hnamv. Tin-Hungh naaic longx nyei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo maengc naaic benx longx nyei sic. Yiem jienv sic mbu'ndongx naaic mbuo mangc mv buatc gorngv naaic benx longx bun mbuo. Sic jiex liuz, mbuo haih mangc nzuonx buatc longx nyei sic. Fai gorngv mbuo taux tin-dorngh mingh, mbuo haih mangc nzuonx dongh mbuo buangh zuqc nyei yiem naaiv baamh gen gorngv, Ov, naaic gengh longx haic bun yie. Se gorngv yie mv buangh zuqc naaic nor, mv duqv nyei maengc hnangv haaix nor. Hnangv nyei youz nor, yie gorngv nyei youz mv zuqc janx buonv mbai mingh dorh jienv dienx nor, deix baav ninh zungv mv sienx Tin-Hungh, hlo daaih gox daaih hnyouv jaa ngaengc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc mv sienx kaux Yesu Giduc. Mv baac weic zuqc ninh buangh zuqc kouv naanc domh heiv sic yiem ninh maengc liuz, bun ninh mv haih yangh jauv aqv, bun ninh jiez gorn ninh hnyouv caux Tin-Hungh yangh jauv. Tin-Hungh nyei ei naaiv ndongc naaiv longx orqc, bun taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'hmz nyungc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, longc nzengc hnyouv gan Ziouv nyei waac nyei mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 69 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Zoux maux nyei mienh gorngv hoic yie, mv baac yie longc nzengc hnyouv gan meih nyei waac. Zieqv duqv Ziouv nyei mienh orqc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh longc nzengc hnyouv gan Ziouv, mv gunv mienh gorngv nyei haaix nyungc hoic taux mbuo. Zoux maux nyei mienh se ngaengc Ziouv nyei waac nyei mienh, mv zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv, mv mbuoqc Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo maengc. Mv nyungc mienh ninh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Mv nyungc mienh nor, maaih deix ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mv zieqv duqv Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac, mv mbuoqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo zoux haaix nyungc orqc? Zoux maux gorngv doqc. Corc mbuo gan Ging-Sou nyei mienh, da'hnangv yiem siang-nyei waac, haaix dauh maaih hnyouv oix gan longx Tin-Hungh zuqc mienh zoux doqc. Naaiv mbuo buatc nyei orqc, mv mbuoqc Yesu nyei mienh, mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo daaux nzuonx gorngv-baeqc hoic ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo buatc taux naaiv naaic mengh nyei orqc. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Hnangv naaic, hnangv Singx Nzung Sou mbuo buatc mv daan naaic hnangv. Mv baac yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 7 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo hnyouv hngongx, mv baac yie a'hneiv meih nyei leiz-latc. Zoux maux nyei mienh haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo, Ziouv nyei waac naaic mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo, weic ninh mbuo nyei hnyouv hngongx nor. Ging-Sou ninh gorngv orqc, ninh haih hiuv duqv Ziouv nyei, mv baac zieqv mv duqv Ziouv. Hnangv a'jang yie mbuo doqc yiem Lomaa Sou nor, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv, mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic ninh mbuo nyei hnyouv hngongx, ninh hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei, mv baac zieqv mv duqv Ziouv nyei waac. Naaiv hnangv nor, haiz mienh gorngv Ging-Sou nyei, mv baac zieqv mv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Haiz mienh gorngv orqc, naaiv hnangv nor, Haiz mienh gorngv Ziouv nyei waac, zien duqv Ziouv nyei waac mienh, haiz mienh gorngv Ging-Sou, ninh gorngv naaic hemx ninh mbuo. Mbuo haiz jiex nyungc mienh nyei oc. O, yie mv oix mingh buoqc zaangc aac. Mingh buoqc zaangc naaic kungx zuqc mienh hemx. Weic zuqc ninh mbuo zien duqv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv taux ninh mbuo liuz, ninh gorngv naaic mienh hemx. Maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc goiv guangc ninh mbuo ziangh hoc, guangc ninh mbuo maengc, goiv daaih dorh ziangh hoc daaih goiv mingh hemx mienh? Mv baac weic zuqc ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux, Ziouv nyei waac daaih zorc ninh mbuo, Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor nzopv taux mbungv fim mbungv daux. Ziouv nyei waac zuqc taux dongh mbuo zoux dorngc nyei, liuz ninh mbuo haiz mienh hemx zuqc ninh mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo gan Ziouv nyei mienh aah, ninh mbuo haiz mienh douc kuv fienx naaic, ninh mbuo, Ziouv nyei waac orn taux ninh mbuo, ninh mbuo gengh a'hneiv gorx haiz Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic orn taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic nunz ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, mv baac a'hneiv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem, mv daan gorngv yiem nyungc-nyungc sic, yiem nzunc nzunc ninh mbuo zuqc ginv nyei, yiem hnoi-hnoi ninh mbuo ziangh nyei maengc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, hnyouv hngongx mienh mv haih hnangv nor. Mv baac a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc nyei mienh haih hnangv nor, dorh Ziouv nyei waac daaih longc norm-norm sic, norm-norm situation, norm-norm circumstance. Ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc. Yie buangh zuqc sic yie zuqc ginv, Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, yie zuqc hnangv nor zoux. Orqc, Ging-Sou deix baav mengh mengh nyei gorngv taux mv norm sic, mv baac Ziouv nyei eix leiz hnangv nor njaaux taux. Yie caux doic, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux yie caux doic. Yie zoux gong, Ging-Sou hnangv nor gorngv yie zuqc zoux gong. Yie mingh norm dorngx, Ging-Sou heuc yie mingh naaic, yie zuqc hnangv nor zoux. Yiem mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc sic dongh mbuo qiemx zuqc nyei orqc, Ging-Sou maaih gorngv taux nyei. Ging-Sou nyei eix leiz yaac gorngv taux nzengc. Mv maaih yietc nyungc dongh mbuo zoux nyei, Ging-Sou mv maaih eix leiz gorngv taux. Deix baav Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv jienv yietc mouh setv naaic hnangv orqc. Maaih deix gengh mengh nqomh mv fungc aqv, mv baac maaih deix naaic ninh nyei eix leiz njaaux taux wuov hnangv nor. Liuz da'cietv orqc, da'cietv nyungc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zuqc kouv nyei ziangh hoc benx hoqc linc gan longx Ziouv nyei ziangh hoc. Zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, dongh ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc benx longx nyei, benx hoqc linc gan longx Ziouv ziangh hoc. Singx Nzung Sou 119 zaang 71 yiemc gorngv, Yie zuqc kouv se longx nyei, weic bun yie hoqc linc meih nyei leiz-nyeic. Naaiv sienx fim wuonv, sienx fim ndo, sienx fim dingc nyei mienh cingx daaih haih hnangv nor bieqc hnyouv. Dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh longc norm ziangh hoc tengx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc orqc, dongh kouv jiex nyei ziangh hoc, mbuo yiem hmuangx jiex nyei ziangh hoc, aqc jiex nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Dongh norm ziangh hoc se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, dongh norm ziangh hoc naaic mbuo nyei hnyouv yaac mau nyei bun Ziouv njaaux. Norm ziangh hoc naaic mbuo gengh ngorc taux Ziouv nyei waac. Zieqv duqv zuqc kouv se longx bun mbuo, weic bun mbuo hoqc linc Ziouv nyei waac. Kouv tengx mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz, Ziouv nyei lingc. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, Maiv gunv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, ninh zuqc siouc kouv naanc, ninh hoqc linc muangx waac. Yesu doz benx dauh baamh mienh. Ninh zuqc siouc kouv, zuqc kouv naanc, siouc nyei kouv naanc bun ninh hoqc linc muangx waac. Mbuo ganh nyei Ziouv Yesu orqc, ninh zuqc kouv weic hoqc linc muangx waac. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo buangh nyei kouv naanc, mbuo hoqc linc muangx Ziouv nyei waac fai? Naaic benx hoqc linc muangx Ziouv nyei waac fai? Hnangv yie gorngv nor, yie jiex gorngv taux nyei zaux aqv, 4 hlaax nyieqc zueiz jienv mv haih dongz orqc. Liuz dongh norm ziangh hoc mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, jangx taux Tin-Hungh nyei waac, jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv, buatc jiu-baang mienh ziex dauh mienh ninh mbuo liouc Tin-Hungh nyei fuqv daaih orn mbuo nyei hnyouv. Maaih deix zouv jienv lai-hnaangx daaih bun mbuo, maaih deix maaiz jienv biouv ziex mborqv nyei daaih bun mbuo, zoux ziex nyungc supv daaih bun mbuo ziex nyungc ziex nyungc. Mbuo mv daan gorngv duqv zipv Tin-Hungh nyei en, mv baac Tin-Hungh longc mv norm qangx mbuo, mbuo mv haih dongz. Hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, dingh njiec hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Longc norm qangx nyiemc ganh zoux faix. Mbuo benx mienh waaic mienh, liemh jauv zungv haih yangh, mv maaih haaix nyungc haih ceng taux ganh, oix zuqc ceng Tin-Hungh, oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Kouv jiex nyei ziangh hoc, mun jiex nyei ziangh hoc, yie naaic yie mv paaix jiex orqc, mv baqv jiex ndie-meih, mv paaix jiex. Mv baac duqv nzunc hnangv nor seix, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Mv norm camx naaiv bun yie jangx taux, bun yie longc norm qangx daaih hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh en. Weic mbuo oc, mbuo oix zuqc hoqc linc muangx waac yiem mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc, weic mbuo nyei Ziouv zungv hnangv naaic zoux. Kouv naanc se yietc nyungc, yietc nyungc Tin-Hungh longc njaaux mbuo hoqc linc gan longx ninh, hoqc fu-sux ninh. Mbuo mv dungx hnyouv namx, mv dungx hnyouv im, mv dungx hnyouv ngaengc dongh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic bun mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc naaic hnangv janx sorngx qaqv nor, hnangv janx bouh hieqv sorngx qaqv nor, yietc nzunc bouh mv dien. Se gorngv meih mingh bouh nor, yietc nzunc camv gorngv bouh nor ngatv jienv meih daic oc. Meih yietc hnoi bouh mv dien, yietc hnoi bouh mv dien, yietc hnoi jaa mv dien, yietc hnoi jaa mv dien, zoux douc meih zoux lauh deix nor, meih nyei qaqv, meih nyei jaan gauh henv, meih bouh duqv gauh henv. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor. Mv nzunc meih zuqc kouv faix mv dien nyei meih hingh liuz naaic. Dieh nzunc meih zuqc gauh kouv deix meih yaac hingh naaic. Da'faam nzunc meih zuqc kouv deix meih yaac hingh naaic. Zoux douc meih nyei sienx fim wuonv, zoux douc meih buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem meih maengc, yietc kang jiex kang meih bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz meih hiuv duqv gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, diemv-diemv qiex mbuo maaih yiem Ziouv daaih. Liuz wuov nzunc hnangv mbuo hnangv Yopv gorngv nor, mbuo ziangh mbuo daic yiem Ziouv bun daaih. Mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic naaic bun mbuo hoqc linc ninh nyei leiz nyeic. Buangh kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic gaax Ziouv, Ziouv aah, meih oix yie hoqc haaix nyungc? Mv zeiz gorngv naaic gaax, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc. Maaih mienh buangh zuqc kouv nyei sic oc, ninh mbuo naaic dorngc waac mingh. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix sic? Zoux haaix nyungc yie zuqc buangh naaiv? Yie maengc mv benx fai? Yie zoux haaix nyungc zuiz fai? Hnangv nor hnangv nor oc. Ninh mbuo naaic dorngc. Naaic zuqc nyei waac naaic, meih buangh kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, naaic gaax, Ziouv aah, meih oix yie hoqc linc haaix nyungc? Hoqc taux haaix nyungc taux meih? Hoqc haaix nor gan longx meih? Hoqc haaix nor bungx hnyouv meih? Hoqc haaix nor sienx meih? Naaiv naaic mbuo naaic duqv horpc nyei waac. Da'betv nyungc oc, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh. Zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh oc. Ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zieqv duqv Ziouv nyei waac maaih jaax-zinh. Naaiv hnangv nor, zieqv duqv Ziouv nyei waac gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Mbuo hiuv duqv jiem nyaanh naaic jaaix haic orqc. Cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Singx Nzung ninh gorngv, 119 zaang 72 ninh gorngv, meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc. Ziouv nyei waac oc, ninh gorngv cuotv daaih, mienh fiev cuotv daaih bun mbuo. Ziouv nyei waac naaic gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Tin-Hungh nyei waac maaih lamh longc ndongc mbuo naaiv fai orqc? Maaih deix mienh mv maaih lamh longc oc. Tin Ging-Sou haaix ndau zungv mv hiuv duqv. Yietc norm buoqc zaangc zungv koi mangc taux, zungv jangx taux Tin-Hungh waac, mv maaih lamh longc yaac bun ninh mbuo, mv jaaix yaac bun ninh mbuo. Ninh mbuo jiem ninh mbuo nyaanh nor, mv gunv yiem haaix ndau ninh mbuo jangx duqv nyei. Ziouv nyei waac yiem haaix ndau jangx duqv. Maaih deix mienh mbuo haiz ninh gorngv, yie gox daaih Ziouv nyei waac yietc yiemc Ging-Sou jangx duqv, weic zuqc Ziouv nyei waac mv jaaix bun mbuo. Mv baac zorqv jaaix bun mbuo nor, mbuo jangx duqv nyei. Naaiv jienv yaac haaix nyungc jienv naaic mbuo jangx duqv nyei oc. Mv maaih haaix dauh la'kuqv, maaih deix nor mbuo la'kuqv nyei lorqc. Mv baac haaix nyungc jienv gorngv bun mbuo naaic zoqc nyei mbuo haih la'kuqv. Mv baac weic zuqc mv jienv daaih mbuo sai la'kuqv. Se gorngv Ziouv nyei waac gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh, mbuo ndongc haaix jangx duqv nyei. Mbuo yaac ndongc haaix longc ziangh hoc hoqc taux, muangx taux. Meih mbuo gengh hnangv naaiv nor zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh nyei fai oc? Mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv nor nyei. Hnangv gorngv yiem dieh norm deic-bung dongh wuov hungh jaa hatc jienv mv bun Ging-Sou, mv bun mienh longc Ging-Sou deix naaic gengh jaaix gorngv bun ninh mbuo, ninh mbuo zieqv duqv naaic nyei. Ziouv nyei waac naaic gauh maaih lamh longc, gauh maaih lamh kaux, gauh maaih lamh longc jiex, gauh maaih lamh hnamv jiex cin-cin waanc-waanc jiem. Maaih deix mienh, o, yie maaih jiem maaih nyaanh, yie gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih lamh longc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei waac naaic gaux bun mbuo fai? Ziouv nyei waac horpc zuqc gauh jaaix jiex nyungc-nyungc, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc bun mbuo, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic se Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh, zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc. Ndongc naaiv maaih jaax-zinh oc. Mbuo hnangv nor funx nyei fai oc? Ziouv aah, meih nyei waac naaic gengh bun yie maaih lamh longc gorx, gauh jaaix cin-cin. Ih jaax hnoi mbuo mingh taux ndaauv baac mbuo haih doqc Ging-Sou. Mbuo mingh ndie-sai biauv mbuo zueiz jienv wuov oc, zuov ndie-sai mv dungx qiex jiez, zuov lauh, koi mbuo nyei jaa-sic daaih oc, doqc Ziouv nyei waac. Mbuo niouv jienv cie oc, mbuo mv haih doqc oc, mv baac niouv jienv cie zorqv mbuo nyei jaa-sic daaih bungx jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mingh nzaaux sin oc, mbuo mv dungx gorngv bun wuom nzunh mbuo hnangv, mbuo bungx jienv Ziouv nyei waac muangx jienv nzaaux sin. Mbuo mingh japv miev, mbuo mingh zoux gong oc, nyungc baav gong mv zeiz mbuo ganh oc, mv baac corc mbuo cuotv ndau mingh yangh jauv nziaauc, mbuo mingh ndoqv, mbuo mingh mbatc mbiauz faaux lomc buonv orv, mbuo haih muangx Ziouv nyei waac nzengc. Mingh jauv haih, nzuonx jauv haih. Yiem mbuo maengc, Ziouv nyei waac gengh ndongc naaiv maaih lamh kaux, maaih lamh longc bun taux mbuo fai? Gauh jaaix jiex, gauh jienv jiex, cin-cin waanc-waanc jiem fai? Hnangv yie gorngv nor, yie mingh ciex jaa yinh nor, yie buatc nor, haaix nyungc jienv bun mienh? Jiem nyaanh jienv orqc. Mv maaih haaix dauh la'kuqv gorngv, O, yie maaih diuh jiem, yie dangh jienv yie la'kuqv mingh. Yie maaih diuh an ndau yie la'kuqv mingh. Ninh mbuo jangx duqv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, Tin-Hungh nyei waac gengh jaaix gorx. Lungh ndiev jiex nzengc. Ging-Sou gorngv lungh ndiev jiex nzengc. Yiem naaiv mingh 1000 hnyangx, 2000 hnyangx, 10000 hnyangx, lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv baac yietc diemv Tin-Hungh nyei waac mv jiex. Yietc diemv naaic yietc norm dot orqc. Yietc diemv nzaangc naaic mbuo buatc fiev jienv nzaangc, fiev jienv nzaangc maaih norm diemv wuov orqc. Lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv mv jiex. Maaih leiz gorngv, mv gunv gorngv lungh ndiev jiex nzengc, mbuo yiem tin-dorngh orqc, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo zoux hnyouv mv hoqc Tin-Hungh waac, zoux hnyouv Tin-Hungh waac mv zeiz jienv jiex bun mbuo. Jienv jiex bun mbuo orqc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hnangv naaiv orqc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu mienh, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv Ging-Sou se hlo jiex, hlang jiex nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc zoux hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac hnangv yie gorngv lorqc, se gorngv mienh mv muangx Ging-Sou nyei waac, mv maaih haaix dauh gorngv diuh nyungc daaih ninh mbuo muangx. Corc ninh mbuo mv mbuoqc Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv mbuoqc nyungc. Naaiv hnangv nor mbuo buatc taux, corc mbuo buatc mienh maaih haaix nyungc baac, maaih jauv maaih sic baac, corc ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv mbuoqc nyungc mienh gorngv nyei. Zoux zien sienx Yesu nyei mienh naaic, zien sienx Ging-Sou dauh Yesu mienh naaic, Ging-Sou nyei waac zuqc benx hlo jiex, maaih hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Zien sienx Ging-Sou nyei jiu-baang mienh, Ging-Sou oix zuqc zoux hlo jiex nyei hatc maaz, benx authority. Janx nyei waac gorngv benx hatc maaz. Mbuo nyei jiu-baang zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, weic zuqc Ging-Sou gorngv. Mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc dongh mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh caux zien jiu-baang, dongh taaih Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei waac nyei mienh naaic, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv. Mbuo zuqc hnamv Ziouv, oix zuqc ei Ziouv, hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo se daaih hnamv Ziouv nyei waac, se daaih haih ei Ziouv nyei waac. Naaiv jienv bun mbuo, Tin-Hungh ninh gengh longx haic, longx haic. Ninh longc ziex nyungc njaaux mbuo tong taux ninh ganh. Longc ninh nyei waac Ging-Sou njaaux mbuo tong taux ninh ganh, weic mbuo hiuv duqv orqc, mbuo nyei Ziouv gengh longx haic bun mbuo. Mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic yiem naaiv baamh gen naaiv orqc, zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc zieqv duqv Ziouv orqc, nyiemc Ziouv hnangv Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc, mouz laanh mienh yiem naaiv horpc zuqc hiuv duqv nyiemc Ging-Sou nyei. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc taux da'6 naaiv, fu'jueiv faix nyei cuotv seix daaih hnangv haih nzamc waac, ninh mbuo nzamc mv nyiemc Ging-Sou ndaangc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc nyei. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh. Mbuo mienh waac gorngv nyiemc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, oix zuqc zieqv duqv ninh. Ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Yiem mbuo zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc. Nyiemc Ziouv nyei mienh, zieqv duqv Ziouv nyei mienh, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, bun Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh horpc nyei jauv, yangh horpc nyei jauv-louc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 65 mingh taux 72 yiemc, Ziouv nyei waac njaaux mbuo mengh nyei, bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac. Se zieqv duqv Ziouv ziux ninh nyei waac zoux longx bun mbuo. Mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv ei jienv ninh nyei waac zoux longx bun mbuo. Ninh ceix cong-mengh, ceix wuonh zaang bun mbuo, weic bun mbuo haih zieqv duqv ninh, haih hiuv duqv ninh nyei waac, liuz bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc ei jienv ninh nyei waac. Mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc se benx longx nyei qangx, longx nyei ziangh hoc bun mbuo hoqc linc taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, zieqv duqv Ziouv nyei waac se jaaix gorx, maaih lamh longc gorx, jaaix gauh jaaix jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Maaih leiz gorngv zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev dorh jiem nyaanh daaih beiv jaaix, mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc nzengc, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc naaiv lungh ndiev, maiv maaih nyungc haih beiv duqv taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac yiem jaa-sic fai? Mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih yiem jaa-sic doqc fai? Mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih yiem wuov zeiv, mbuo longc zeiv daaih doqc fai oc? Yiem mbuo m'zing njang fai mv njang? M'zing njang mienh longc zeiv duqv, m'zing njang mienh longc jaa-sic duqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac oix zuqc ndongc naaiv jaaix bun mbuo, bun mbuo zieqv duqv Ziouv nyei waac, weic mbuo zieqv duqv Ziouv. Mv zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh mv zieqv duqv Ziouv. Corc mbuo zieqv mv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo mv haih ziangh, mv haih zoux doix-dangc nyei maengc, ziangh zoux puix Ziouv nyei hnyouv, horpc ninh nyei za'eix, horpc ninh paaiv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo sienx Yesu mienh gengh jienv nyei oc, bun mbuo hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih, zieqv duqv meih nyei waac, zieqv duqv gorngv meih nyei waac benx hatc maaz gunv yie mbuo nyei maengc, zieqv duqv meih nyei waac zoux hatc maaz dorh yie mbuo nyei maengc, zieqv duqv meih nyei waac gengh jienv gengh jaaix bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo maiv maaih yietc nyungc, hnangv yie mbuo buatc yiem yie mbuo deic-bung nor, zuqc liemh zeih yie wuov koiv nyei nziaaux-zunc buonc wuom faaux daaih, guaatv nzengc biauv, biauv mbaang biauv waaic ndortv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv nor yie mbuo maaih Ziouv nyei waac nyei, yie mbuo gaux fai? Yie mbuo maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv, yie mbuo maaih nyungc-nyungc dongh jaaix yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo maaih Ziouv, duqv Ziouv nyei waac, zeiz duqv nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei yiem yie mbuo maengc. Se gorngv yie mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen nyei, mv baac yie mbuo maaih Ziouv, yie mbuo gaux fai? Maaih Ziouv nyei waac gaux bun yie mbuo fai? Maaih ziex laanh mienh yiem duqv zuqc hoic nyei deic-bung, zuqc zeix nyei deic-bung, ninh mbuo zuqc hnangv nor naaic taux ninh mbuo ganh, ninh mbuo zuqc hnangv nor kauv taux ninh mbuo ganh, weic zuqc weic ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Cuotv liuz ninh mbuo nyei maengc, cuotv liuz Ziouv nyei waac dongh ninh mbuo jangx jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv hnangv, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei ninh mbuo ndortv nzengc. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac, douc douc Ziouv nyei waac maaih lamh longc bun yie mbuo. Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gengh maaih lamh longc gauh jaaix jiex nyungc-nyungc bun taux yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh yie mbuo haiz yiem yie mbuo m'normh ih hnoi njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo kauv yie mbuo ganh, zaah yie mbuo ganh nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.